Hai semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama aku di channel YouTube Alhamdulillah. <tuh> Oke, okay. jadi vlog hari ini aku mau ngeliatin sesuatu yang dulu pernah aku unboxing. Nah kita mau lihat kondisinya itu seperti apa sih sekarang. Jadi langsung aja kita lihat ke luar rumah. Kira-kira uh, kondisinya seperti apa dan apakah mereka sudah uh, nyaman dengan apa namanya? Habitatnya atau belum? So kalau kalian penasaran tonton terus videonya sampai selesai. Oke okay, jadi kalau kalian sudah siap kita langsung aja lihat. Tapi uh, di luar tuh lagi uh, apa namanya suamiku lagi ngatur pencahayaannya dulu. Tapi nggak apa-apa ya kita langsung aja lihat hmm, apa namanya uh, hewannya itu seperti apa. Oke, okay. tadi aku lagi ngatur pencahayaannya dulu. Sekarang udah cukup terang, udah cukup terlihat hidungnya. <laughs> Oke, <Okay>. jadi <clears throat> ini ini adalah hewan-hewannya. Hewan-hewan uh, sebenarnya sih belum ada banyak ya karena masih on the way, on progress jadi enggak semuanya aku keluarin keluar yang enggak aku sebelah kanan <laughs> ya jadi ini cuma aku mau ngeliatin ke kalian uh, kondisi spring tile dan juga isopod yang dulu pernah aku unboxing kalau kalian penasaran boleh lihat di uh, video aku sebelumnya ya nah nanti kita akan buat penjelasannya tentang isopod itu sebenarnya apa sih fungsinya untuk apa sih gitu lah khususnya ini bagi kalian yang mau uh, buat display display apa namanya hewan peliharaan misalnya kalian punya kadal atau punya uh, pokoknya jenis jenis hewan yang di tempat-tempat lembab begitu ya nah atau yang bisa untuk uh, apa ya namanya ya, itu ya uh, pokoknya kayak bukan aquascape apa tuh namanya ya terarium. ya terrarium kalau mau buat terrarium ini cocok banget buat kalian jadi kalian harus nonton Nah sekarang aku mau lihat ini tiga tiganya. Ini emangnya eh, maksudnya sama yang besar juga. nggak nggak enggak ini berat. Yang atas aja dulu ya. Oke jadi <tuh> ini nya nggak kenceng. Nah jadi ini dia ini yang eh, nagurus nanus. Oke sekarang kita turun dulu ke bawah. Nah ini kameranya harus aku benerin ya mati lampunya oke okay. ini kameranya aku benerin dulu ya nah, kalau terang kan muka aku juga terang karena memang isinya tanah nah, bukan tanah sih ya kayak campuran gitu ya campuran tanah dan sebagainya <tuh> nah sekarang aku mau kasih lihat ke kalian uh, isinya apa saja ada yang satu itu springtail, yang satu lagi apa namanya uh, nagurus nanus ya sekarang aku mau spring springtail dulu springtail ini fungsinya kalau misalnya kalian buat terrarium terus juga buat rumah-rumah kadal yang uh, persis di habitatnya ah oh, mas ayam belum minta kipas nggak? Tolong Thank you. <tuh> nah kalau springtail ini fungsinya kalau misalnya kalian buat terrarium atau tempat uh, apa namanya tempat habitat kadal ya habitat kadal nah ini bisa banget soalnya series springtail ini fungsinya dia untuk uh, apa namanya untuk um, menyerap oh, menyerap sih memakan misalnya kotoran kotoran si kadalnya atau kada atau hewan yang kalian punya gitu loh ya nah terus juga apalagi dia bisa makan um, apa tuh kayu-kayu atau Uh, ya pokoknya kayu atau akar atau jamur-jamur yang ada di apa pohon tersebut ya Nah ini sengaja kemarin tuh kita ceritanya lagi ngebolang dan nyari arang ya ngebolang nyari arang gitu tuh saking sore-sore tuh nggak ada kegiatannya ya udah kita biasanya nyari-nyari kayu-kayu apa namanya kayu kayu yang bagus kayak nah, ya, nih. belakang aku nih Kayak gini, atau kayak gini, gitu dapat, dapat, mengut semuanya. Jadi kalau misalnya kalian, kalau buat display-display gitu, cocok banget sih, apalagi yang tinggalnya di kampung, kayak aku gitu ya. Maksudnya perkampungan, gitu ya. tinggal tinggal jadi perkampungan, atau uh, yang deket ke kampung-kampung, gitu kan, bisa aja kalian cari-cari batang kayu yang um, sudah tertidak terpakai gitu ya atau sama orang dibuang kalian ambil tapi kalian caranya yang bagus-bagus begitu atau kalau misalnya mau simple bisa cari lagi bisa cari lagi eh bisa beli ya bisa beli di marketplace nah ini aku mau liatin ada pinset nggak sih ya coba ya kan dulu aku cari pinsetnya gimana oh iya sorry thank you nah ini aku mau ngeliatin ke kalian ya. Uh, isi dari si springtail ini. Kalau springtail ini, ini yang yang warna putih kan ya. Springtail ini, dia tuh kayak apa ya namanya? Kalau mungkin kalian yang udah biasa di kampung ya, terus kalau misalnya uh, lihat ke apa, nemu-nemu kayu atau kayu bakar, biasanya pasti nemu tuh pas dikelopekin kayunya itu. Nah, itu namanya spring tile Kalau di kampung namanya apa ya? Entahlah pokoknya ya. Pokoknya itu springtail. Dia tuh tidak maksudnya bukan. Kelihatannya tuh kayak kecil banget kayak kutu kecil gitu loh, kayak kutu kecil banget. Jadi kalau misalnya di sini tuh kayak kurang kelihatan. nah kita cari dulu ya baru nanti aku tunjukin ke kalian. Nah, ini tuh ini tuh kenapa aku taruh di sini? Nah, ini banyak banget nih. Ini tuh nanti bisa dipindahin ketika aku sudah eh uh, apa namanya? Ketika aku akuariumnya. Aku sudah ada nanti hari Jumat baru baru ada semuanya dan itu kita bingung ngebuatnya gimana saat gimana nah ini ada nih itu yang lari-lari nah itu kalau kalian lihat nih ini ya sprinkle tuh jenisnya seperti ini gimana sih yang jelas nah ini ini seperti ini nah ini masuk dia kan springtailnya pokoknya jenis sprinternya tuh seperti itu kenapa aku diem ya jenisnya seperti itu ya terus mana lagi ya nanti mungkin kita zoom aja ya kita zoom aja atau nanti kita fotonya aku munculin gitu ya itu mau bapak pengedit sisanya nah kalau e, untuk springtail ini kalau kalian mau apa namanya mau kasih makan biar sebenarnya dia tuh nggak apa apa sih begini aja ya atau misalnya kasih kayak kayu-kayu gitu aja tuh kan dari e, bagian dari makanan dia juga tuh nah tapi kalau misalnya kalian e, kayak kurang yakin gitu takutnya si springtail springtailnya pada mati atau bagaimana itu bisa kalian makan gitu bisa kalian kasih makan benar nggak pak ya, nah, bisa dikasih makan makanannya bisa uh, kayak makan makanan organik atau hmm, apa namanya ya uh, kayak apa tuh apa namanya timun gitu bisa atau juga ragi ya atau makanan yang udah ada di uh, apa si orange si orange atau marketplace gitu ya atau tokopedia juga bisa. nah ini sebenarnya ada cuma Nggak terlalu kelihatan nanti aku videoin yang lebih jelasnya. Nah, ini ini lagi jalan-jalan nih. Tuh ya. Nah, ini sprintalnya. Aku tunjuk. Nah, ini tadi fungsinya ini kalau kalian mau bikin display atau mau buat kandang untuk kadal yang versi uh, apa ya, versi habitat aslinya, ini bisa jadi buat uh, apa namanya? buat alternatif sebagai Hah? pembersih juga, pembersih di kadel eh di kandangnya itu, nah kalau misalnya kalian punya banyak kan nggak mungkin ya kita bersihin satu-satu, paling nggak dengan ada sprinkle ataupun uh, ini tadi sinagurus ini itu bisa membersihkan sendiri kotoran-kotorannya atau mengurangi bau yang ada di kandang itu, lagi juga sih kayaknya nggak bakal bau juga ya karena kan uh, dia ini menyerap bau gitu, nah pokoknya daripada kalian ribet-ribet gitu kan ngeluarin kandang lagi bersihin lagi rapihin lagi dan takutnya repot mendingan pakai ini saja terus juga dia bisa mengurangi apa namanya itu? mengurangi jamur atau kotoran ya gitu ini kondisinya nanti aku videoin yang lebih lengkapnya sekarang kita lihat nagurus nanusnya sebenarnya ada empat satu aja udah ada Tiga, nagurus oren nagurus nanus dan nagurus dan nagurus nanus iya dan springtail sama sebenarnya sama sebenarnya ininya oh ada kubais murina kubais kubais <laughs> ya kubais murina ini eh, susah banget sih namanya nah ini yang nanus nagurus nanusnya kalau nagurus nanus sama nagurus orange itu sama-sama cuma beda warnanya aja kalau yang orange itu warnanya orange kalau yang nanus itu warnanya hitam mungkin kalian udah ada yang pernah lihat Jalan, ini, ini. Jalan, jalan Nah ini, ini mah hmm, bukannya ini mah, bukanya, ini, mah... Ini, ini ini ada ada gabungannya sih. Kalau ini mungkin kalian sering lihat tuh. Nih kondisinya ya. Kalau ini mungkin kalian sering lihat. Eh, ada nanti aku video nanti aku buka-buka deh. Tuh, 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 tuh. tuh. Nah, ini yang lari-lari nih. tuh, tuh. Ya kan kelihatan hewannya lari-lari. Nah ini. Ini tuh walaupun gede begini, itu fungsinya sangat berfungsi sekali untuk menghilangkan kotoran. E, mengurangi kotoran-kotoran si hewan kalian, kandang-kandang kalian. Kalau kalian mau bikin terarium. Itu aku mau buat terarium, guys. E, kalau kalian mau lihat nanti aku lihatin. Nanti kita runtuh kalau udah jadi. Ya, tapi sekarang tuh aku asal-asalan aja bikinnya. Maksudnya yang penting kita buat kontennya dulu. Ini rame dulu. Oke, gitu deh pokoknya, ya. Satu lagi yang apa ini namanya uh baris. baris oh iya itu pokoknya itu kenapa sih kotor banget itunya tempatnya yang nggak apa apa karena kan itu ada cangkang telur jadi kalau misalnya kalian habis masak telur cangkang telurnya ini hmm, cangkang telurnya ini biar eh, sebagai kalsium untuk si isopotnya terus juga kalau misalnya alasnya untuk alas Si apa namanya? Si ini nih, si nanus, nagurus nanus atau springtail atau kub, kubaris ini kalian bisa pakai kokopit. Hey, isopot ya. Bisa pakai ini. Ih, dapat banget sih. Ini apa sih telur. Nanti kita lihat kondisi telur kadal hijau. Ya, lumut yang mana, lumut oh ini, nah ini nggak kelihatan di sini ayam, oke, nah ini dia, ini balak sekali memang, memang kita sengaja buat seperti lembab, terus juga emang dia harus lembab, dan itu tuh ada hewan jalan-jalan, nah ini ada lumut-lumutnya, terus juga ada serpihan-serpihan kayu, sengaja ya, terus juga ada cangkang-cangkang telur, ada sayur-sayurannya ada semut-semutnya kalau <toloh> semutnya memang dia alamiah ya nah kalau misalnya alasnya ini aku pakai kokopit campuran tanah gak sih dia ya ada campuran tanahnya kayaknya sih begitu ya jadi biar kayak bener-bener pure -bener uh, seperti abis hujan gitu ya aku pernah bikin videonya video itulah pokoknya nah kalau kulit kayunya ini untuk bersembunyi kulit kayu ataupun daun-daun yang sudah berjamur tuh ya daun berjamur nah ini untuk bersembunyi jamurnya juga bisa dia makan deh ya terus kalau misalnya kulit-kulit kalau misalnya sayuran-sayuran ataupun kulit telur ini buat kalsiumnya dia seperti itu ya pokoknya seperti itu deh tolong buatin tolong buatin videonya dong kak cara cara membuat dan cara bikin kandang springtel dan sebagainya nanti ya kalau misalnya kita e, beli springtel lagi kita akan buat dari awal misalnya e, alasnya itu apa saja terus ada apa saja dalamnya kita akan buatkan dari awal yang penting tadi aku udah kasih udah kasih apa namanya e, apa tuh kasih udah kasih tahu kira-kira inilah gambaran kalau misalnya kalian beli springtel isinya apa saja terus untuk dimasukin apa saja <tuh> nah Tadi aku udah potong oh, ada timun perasaan mau aku potongin deh. Oke. Okay, aku berdiri dulu, aku matiin dulu sebentar. Oke, okay, jadi ini aku udah ada uh, potongan bekas tadi makan bakso. <gif> nah, ini enggak ini enggak dicemplungin bakso tenang aja. Jadi ini sisaan tadi aku makan bakso pakai timun terus timunnya ada sisaan jadi aku uh, simpan untuk kita buat menjadi konten gak ada pisau guys pisaunya di dapur semua ini oke jangan kasih ini aku baca kebaca nah aku jelasin dulu nih di sini katanya suruh jelasin guys isopod itu adalah hewan kecil yang uh, terutama herbivora dan pemakan detritus Nah, di sini aku jelasin beberapa makanan yang biasa yang bisa kita berikan kepada isopod. Kalau kita e, melihara isopod dulu untuk dimasukkan ke penangkaran ya atau untuk dimasukin ke terrarium. Nah, yang pertama itu kalian bisa kasih daun segar atau misalnya daun maple, daun ek atau daun ok. Ek ok. Ini seperti apa, aku juga gak tahu. Aku tahunya daun maple doang. Nah, kemudian bisa juga kalian kasih serpihan kayu lunak kayak aku gini ya, seperti kayu gaharu, gaharu. Nah, itu bolehlah kayu apa aja selain kayu gaharu juga. Terus juga kulit buah, kulit buah bisa kulit apel atau kulit pisang ya. Itu buahnya yang boleh. Terus sayuran segar, wortel, labu, selada dan sebagainya. Kemudian potongan kentang, kalian bisa pakai juga mungkin uh, bukan potongan ya, apa namanya tuh? kulit-kulit kentangnya aja ya jadi biar lebih kayak mantep mungkin makanannya <tuh> sama kacang-kacangan segar kacang hijau kacang snap atau kacang yang lainnya gitu ya atau misalnya kacang yang kulit kacang itu kalian taruh di sini boleh banget terus juga potongan brokoli daun teh serbuk kopi tanpa krim atau gula itu bisa ya serbuk kopinya kan sama kayak tanah gitu jadi kalian taburin aja tapi jangan banyak banyak dikit aja. Terus juga ada serpihan roti tawar, kalau kalian nggak suka ujungnya jangan dibuang sama kayak aku Nggak <laughs> suka ujungnya, jadi kalian kasih aja buat yang, uh, buat sp uh, sprinter kalian Terus juga bisa potongan labu, fisik uh, sekali Potongan labu, atau serpihan roti tawar, serpihan beras, potongan jamur, makanan ikan pelengkap, serbuk atau pelet misalnya Atau serpihan sereal, potongan jeruk terus juga daun selada air, daun kale, daun bayam dan juga serpihan oatmeal ya pokoknya itu saja. sebenarnya boleh saja makanan apapun yang penting jangan uh, apa namanya asalkan makanannya makanan organik seperti itu ya. ragi atau makanan yang udah di yang udah ada juga bisa aja seperti itu. nah sekarang aku mau potong-potong dulu ini nggak ada pisau ya kita potong-potong kecil aja pokoknya kalian sebisanya aja dipotong-potong begitu ini dibagi buat empat empat ya oh sedikit ini dibagi buat empat jadi e, taruhnya kecil-kecil aja ntar aku tunjuk kasih tunjuk ya ini sebenarnya nggak bakal ini sih cuma untuk jaga-jaga aja takutnya dia butuh kita butuh kalsium atau apa dari ini kan sebenarnya kalau jamur juga dia lebih bagus karena kan biasanya dia makan jamur di Habitatnya jamur yang ada di daun maksudnya teh atau yang ada di kulit udah ada di kulit apa pohon. Nah seperti ini ya. Aku tebar-tebar aja seperti ini. Ini sudah sekarang aku mau tutup. Aku mau kasih lagi yang selanjutnya. Mampir kalau videonya kelamaan. Tadinya aku mau bisa cuma ya sudah terlanjur daripada banyak video manis lama begitu ya nanti juga di video part selanjutnya aku mau kasih lihat ke kalian kondisi telur kadal apa namanya kadalnya kadal ekor biru bukan kadal hijau ya aku lupa kadal hijau kadal ekor biru atau biasa disebut dengan apa nama ilmihan? blue tail skin gitu ya blue tail skin sebenarnya kebanyakan nama nama hewan aku jadi pusing tuh nggak sih kan ya, nama ilmiahnya aku pusing nama nama hewannya aja aku suka ketuker kadang-kadang jadi bagi aku yang pelupa gitu penting banget di kandang tuh harus dikasih nama oh ini kadalnya namanya ini ini kadalnya namanya ini banyak kelupaan guys oke sudah ya nah ini untuk springtailnya seperti ini saja Walaupun gak dikasih makannya juga nggak apa-apa gitu yang penting kalian kasih tempat dia untuk bersembunyi bersembunyi oh guys ya nanti aku bakal lihat ke kalian bagaimana ini udah ada sih masih ada sih makanannya separoh jadi kita kasih makan sedikit sedikit saja oke ini sudah juga wangi banget nah ini aku kasih makan segini udah sekarang aku mau kasih yang terakhir Hah, susah sekali ini mau bau kok terlalu lembab nanti ini tuh eh, nan apa namanya nagurus nagurusnya atau springtanya atau apa namanya tuh? dan sebagainya mau aku masukin ke terrariumnya, ya udah deh gini aja. Jadi kita udah kasih e, makanannya. Kalau kalian males untuk kasih makanan terus mau ngecek ngecek aja pun nggak apa-apa yang tadi aku bilang ya. Yang penting ketika e, apa namanya tuh hmm terrariumnya sudah siap, tinggal kalian masukkan ke sana. Oke? Jadi seperti itulah kondisi kondisi springtail aku nanti di akhir aku videoin ya e, ternyata kondisi kondisinya masih bagus dan nggak ada yang mati satupun gitu ya nggak ada yang mati satupun masih ber apa namanya masih jalan-jalan dan masih aktif so e, cukup sekian video dari aku cukup sekian video dari aku e, sampai ketemu di video kita yang akan datang see you assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.